Da·o an·ching joljol koborrangko knae ra·skana. Drugs badinggipa sakgittam manderangko Mongolbar salo rim·a. Police-rangni uiatani gitade West Garo Hills Nakas Party police-rang checkpoint-o walni 8:30 bajimango Kris Naichiko heroin drugs ra·baenggipa manderangko rim·a man·aha. Aro rim·a man·gipa manderangni bimingkon saksakode Sritusa Ricardo Ch Sangma aro Salim M Sangma iamangko walni 8:30 bajimango Bajengdoba police-rang Kris Naichiko ra·baenganiko knasoe rim·aha. Aro heroin-ni jrimaniara 5.69 gramrang dongachim aro uamangoniko mobile phone-koba uamangoniko man·angaha. Apsan dake Naka Party police dolrang 3.13 gramsrangko heroin aro mobile phone aro bike baksa sakgittam manderangko Turaoniko rim·aha. Rim·a man·gipa manderangni bimingkon saksakode Chuang Ch Marak aro saksakode Twinsing A Sangma Eden Barini Masumata Gittimoni ong·achim. Saksara Reki Ch Momin bilsi 25 Cherangrini ong·achim. Police-rangni uiatani gitade rim·a man·gipa manderangni kosako raka ja·kurangko de·anggen aro case-rangko segatanggen ine uiataniko dakangskaha. Da·o an·ching joljol minggipin koborko knae ra·skana. Assam a·doko cha·boke cha·gipa Assistant Engineer-ko rim·a. Kobolna uiatani gitade Goreswar Baksa District-o Budbar salo complaint ka·ako man·e Assistant Engineer-ni kosako Emridul Dauriko rim·aha. Maina ua bang·bata changrangon tangkanasan kam ka·egipa ong·ani gimin Emridul Dauriko office-o kam ka·miting somaio Suklai Sarpang Goreswar Division-o irrigation-ni kamna kam ge·sao public mandechiko tangka 30,000 dabiani gimin on·na man·jani gimin ja·mano 25,000 bi·ani gimin iani kosako dabi ka·aha. Ja·mano Executive Engineer Suklai Sarpang Goreswar ja·mano Deuriko tangka 20,000 baksa uni office-o kam ka·mitingo 3:20 bajimango rim·na gita man·angaha ine uiataniko dakangskaha. Public mandekoba una tangka on·ani gimin uko sing·sandianiko dakangaha ine uiataniko dakangskaha. Niam gri public manderangchiko tangka gile cha·ani gimin officer-rangko Anti-Corruption Bureau Act-o pangchake rim·angaha ine uiataniko dakangskaha. Da·o an·ching joljol minggipin koborko knae ra·skana. Lumding area-o Budbar salni attamni somaio mikka jimbee waani a·sel bang·a song nokrang aro gittimrang nosto ong·ataniko man·angaha. Lumding town area-o current-rang, bolrang be·dapenba nosto ong·ataniko man·angaha ine uiataniko dakangskaha.